Kupitamentu sola nasang tu rampo lan te allo totemo. Tae'mora kula sa'bu isanga simisa'-misa'ta, belanna tae' sia kutandai temba sia nibu'tu minda sanganna. Den mani kusa'bu na tae' tu pira, na denmo majongo penaa. Tannia duka na aku pemangku ada' inde tapparan. Be'na ia tummu tu pemangku ada'. Apa na lan kamalamman battaki kale, rondon mese'na. Nasitiruimi songa nasangi, la pekaindoran, pemangku ada' na pekamberan inde tapparan. Na aku nasua nakua, tamumo umparampoangki. Apa la kupekondi-kondi bangri te tu la kupokada belanna malendu'mo to allo. Ma'pempissanna tu la kupokada lako kamu sinu'ukku anak to mate, lako le'to barra'na, salaku mentu pa'rapuan. Kumua, iate apa mipasadia tu la dipake lan te pemakaman, indo' dipakaboro' sabe pakaboro', tu misorong lako tondok, khususnya lako ambe', la napana'ta sa la napana'ta'pa, den mani. Tang sinan-inanna lako Bapak Ibu Pendeta yang berasal dari beberapa denominasi gereja, lako pekamberan, pekaindoran, tu bu'tu jomai pira-pira inan te pirang allo. Na tang sinanmo inanna te mai napata'pana pekamberan lan mai tangnga, ondongpi na tang lambi'ki. Iatu ianna iako dikua minta maaf. Minta maafkan atas segala kekeliruan, kekurangan. Tae' ianna dianggai. Simata-mata katang maupuran, katapalambiran lako kamu sola nasang koi. Ma'penduanna, susi duka to tu apa mipasadia keluarga. Tu misorongan indo' ko dapo'. Tu la nasorongan dukaki, tu kita to ma'dokko, kamu to ma'dokko. Tang sinan mani inanna. Ba'tu dengki tu tae' nasempat layani mintu'na to dikua minta maaf yang sebesar-besarnya. Tae'ra nadianggai. Ma'pentallunna, den mani te buangan kada, ba'tu paulelean. Te pirang-pirang allo, nakassara'mo ianna to dikua minta maaf duka. To tu torran pekaindoran, pemangku ada', torran ambe' sisola to budanna inde tapparan. Den sia kada to matua nakua ianna to tappa ipinnini batu mapipa. Denno upa'. Na iate allo lepatu lako, tatontong sikamali, sipakaboro' lalanna buangan kada, lalanna pa'ulelean, ondongpi nalan pessiparang. Apa ipinnini batu mapipang tolino toke denni, den upa' tatontong sipakaboro' lan te allo tapatu lako. Ondong lalanna buangan kada, lalanna pa'ulelean, la'bi'pi nalan pessiparang. Iamoto tu kuparampo lako kita sola nasang. Denno upa' na Puang passakkeki' lan te allo dipatu lako. Sidi' pala kuparampo kumua, iate laya ba'tu tombi, sebelum maleki' ma'kaburu', talaimi to, iato kumua da' talampii, talanni la'bo', tasembanni ba'tu tapoloi. Iato tu naparampanna pemangku ada', kadanna ri te tu kuparampo. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Tabe' kipangallai pisattu kumua iate persembahanna keluarga. Iatu tawaran terakhir 51 juta rupiah. 51 sudah. 67 udah dilihat nih. Sitarru'na manorang sara' iamotu kada mali' jomai keluarga. Kisorong tu antu. Nenekna kamu ya? Hah? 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 Tabe'. Bai istirahat te tomatuanta. Jadi kisorong lako bapakna Guntur. More, more, more. Sana, tengah. Mohon maaf, kusanga bai anakku apa ba'tu koyo inda pada kusinga'na na anakku nasang mira. Ayo, Mak, torokko, lalulian to Lamunan Lolo, sola Lamunan Batang Rabuk. Kusangala dolo maliampako, metamba-tamba tau nakua, kua kana lada dua nene'na kamoya. Nakua kadangku, Puang mangka umpa'benganni inde anak, belanna denpa to matuangki, ba'tu denpa tu unnalanakki. Inde siulu'ki, ba'tu le to barra'ki. Inde indo'ki, inde nene'ki, inde rapungki sia rapunta sola nasang. Puang duka mangka unnalai sule sanganna Puang sipatu sielle' tang tore tang ka'tu dipennoloi sia dipenombai, dipudi dipakala'bi'. Sanganna sipatu tontong dipudi dipakala'bi'. Kukua, umporindingkan, umpopapakan, umposalikan katang maupuran, katang palambiran, katang sundunan, kamalamman, sia bai umpennammu dukakan kasalan lan te sara' kitingayo kiparandukna sisarak angin napariba'tan inde kakangku sae lako te allo iate. Siruaraka budanna katang maupurangki, katang palambirangki, sia kasalangki? Ditandairaka ia lako duka olona Puang to tumampaki, baina den bang tu kitengkai kalo' tu pa'poraianna tu parentana. Kikuami ma'kada lako Puang, Puang, umpentombang bangkan dosa. Puang, kamasei pagarri'kanni. Puang, umpennammu bangkan dosa. Puang, kamasei karimmanni. Na lako padangki ma'rupa tau, kamu toruan ambe', toruan indo', sa'puran siulu', mintu'komi tang la kusa'bu' simisa' sangarara'mi sia katorroan mala'bi'mi. Kutole pamintu'komi kipekatabe'i, silelekomi kipessimanni, tae'komi kipadio, tae'komi kipasalianna rinding, tang dengankomi kipaleko'na manangnga. Tabe'. Kutole-tole kupokada kukua siruaraka kamalammangki, katang maupurangki, katang palambirangki, katang paissanangki. Apa memmasekanni den naupa'na Puang tu misa-misanna sundun. Ungkarimanniki' sola nasang. Anna tang la rosso penaanta napabua' kamalammangki, katang pa'belangki, katang paissanangki. Simatari kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' tu mintu' pa'tunduammi, e ambe', e indo', e siulu', e anak. Randuk Masaki-saki ulunna, tikuramban beluakna inde kakangku, inde to matuangki. Tang upu'komi, tang sundunko, tang upu'komi, tang ka'tukomi. Ungkamaseikan, umpassakke, ungkarimannikan. Lako Majelis Gereja Toraja Jemaat Yarden Tapparan, kitandai, kitandai. Pa'kamayanmi sundun lako kami, tae' mibela untampekan, mintu'-mintu'na tu kipogau'na, ma'jorengkomi ungkamayaikanni, umpangandoangkanni, umpassambayangkanni, umpengkamoyangkanni. Na mintu'-mintu'na ma'din sia dipogau' sia lako te attu iate. Lako tondok, lako pemangku ada', lako to ma'parenta, lako mintu'-mintu'na pa'tunduammi, kamaturu-turuammi, ungkorongikan, ungkamaseikan, kikurre sumanga', kipole paraya. Kasih. Sudah makan kah? Nasitarru'na. Kalau mengaku gak jawab satu-satu. Sangapa-apa pala dini palingkai lian to inan kapelayoan sia la kipalendu'pa langngan lamunan lolona, imane unnanna marampa'i. Inde to matuangki, inde siulu'ki, belanna ditampa lu jio mai losso', na la sulemo lako losso', kadanna Puang. Memmasekan ammi anta'pakan sola nasang, e tondok, e ambe', e ada', e to ma'parenta. Dami tampekan dikka', denna upa' na mintu'-mintu'na ma'din lumingka marampa' sae lako kaupuranna dipalumpunni te batang rapu. Kutolepa tang maupu'na, tang sundunna, la umbilang-bilanganni, la ussa'bu simisa'i tu mintu'-mintu'na pa'tunduammi, kikurre sumanga', kipole paraya. Tang upu' tang sundun dukana' la umbilang-bilanganni, la ussa'bu simisa'i tu diona katang palambirangki, katang maupurangki, kamalammangki, memmasekan denna upa' ammi pagarri' upakan. Bai pada moto nasukanna ara'ku belanna boyo'na, sia mata'ka kupasiamo belanna nakamaseanna Puang kamalambe-lambe sunga' lako anakku, bapa'na Guntur, ke denpi la mupokada anakku, pokadai. Belanna mangula-ula siapa kamu hita pada pangsiulu. Terima kasih. Di hadapan keluarga besar dan semua hadirin, saya tidak bisa sebut satu per satu, saya hormati semuanya. Saya beserta keluarga memohon maaf yang sebesar-besarnya karena mungkin dalam rangkaian acara dari awal kami tidak ada di sini. Yang pertama karena saya dapat tugas dari negara di Kalimantan Tengah. Kemarin, 2 hari yang lalu saya mau berangkat juga masih ada acara, jadi tidak bisa saya tinggalkan. Yang kedua, Mama Guntur juga mendampingi kakaknya berobat ke Penang dalam kurun waktu yang cukup lama, bahkan sampai bulan Desember nanti. Yang ketiga, ini yang paling saya mohon kita sama-sama mengerti, memahami. Dalam rapat keluarga yang lalu bahwa kami ada beda pandangan dengan saudara-saudara, bahkan dengan keluarga. Itu bukan kami sengaja, tetapi itulah tuntutan keyakinan yang saya imani dan saya yakini. Bahkan sampai sekarang saya masih belajar untuk itu. Saya tidak mau, kami tidak mau mengkhianati keyakinan yang kami sudah pelajari cukup lama hingga saat ini. Bahwasanya ritual adat istiadat tidak semuanya harus kita terima. Yang bertentangan dengan firman Tuhan itu tidak boleh disentuh kalau kita konsekuen dengan agama kita, seperti saudara kita yang muslim. Tetapi itu hak kita masing-masing, saya menghormati. Kita saling mengerti saja. Tanggung jawab masing-masing di hadapan Tuhan. Kalau saya lebih memilih takut akan Tuhan, apa kata Tuhan, daripada apa kata manusia. Tuhan Yesus sendiri, salah satu alasan orang Yahudi menyalibkannya karena mengkritik adat istiadat Yahudi yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Apa pun resikonya, jadi mau apa saja, tidak masalah. Pahlawan-pahlawan iman, bahkan nyawanya taruhannya. Kalau hanya diomongin saja, bagi saya tidak masalah. Adat istiadat harus kita hormati, tetapi ketika kita sudah berbeda keyakinan, harus kita berhikmat, mana yang boleh, mana yang tidak. Tidak semua adat, tapi ada yang tidak boleh lagi dilakukan kalau kita konsekuen dengan agama kita. Dan masih banyak yang bisa dilakukan kalau itu tidak bertentangan dengan firman Tuhan. Itulah pertanggungjawaban iman saya di depan keluarga besar, di depan kita semua, dan Tuhan mendengar, malaikat ada mendengar di sini. Saya tidak mau ketika Tuhan panggil, saya tidak bisa menjawab pertanggungjawaban iman yang saya pelajari hingga saat ini. Terima kasih atas pengertian keluarga besar semua, saudara-saudaraku. Kami tidak bermusuhan, tetapi dalam hal prinsip keimanan, kita harus berbeda kalau memang itu harus terjadi seperti itu. Tetapi kita tetap saudara bersaudara. Rara buku atau bara itu tidak bisa digantikan oleh apa pun. Khusus mengenai ini, mohon pengertian kita semuanya. Kita saling menghormati, keyakinan dijamin oleh Undang-Undang Dasar 45 pasal 29, bahkan hak asasi manusia. Mari kita jalankan agama keyakinan kita masing-masing. Karena semuanya akan kita pertanggungjawabkan. Bahkan yang masih di dalam hati, Tuhan nanti akan adili juga. Apalagi yang kita berbuat. Saya sangat menghormati apa yang sudah dilakukan, tetapi mohon pengertian juga. Saya tidak hadir, tolong saya dimengerti. Kita sama-sama saling mengerti. Biarlah Tuhan yang berurusan dengan kita masing-masing. Terima kasih atas pengertian keluarga semuanya. Dalam hal ini, ya, mudah-mudahan suatu saat ada pengertian buat kita yang belum mengerti. Itu saja saya pikir tambahan dari saya. Satu tambahan kalau boleh, masih ada waktu, masih panas kalau jalan ke Tanete ini. Sebagai informasi, imbauan dan ini mungkin prospek yang bagus. Saya udah hampir 1,5 bulan di Kalimantan Tengah. Saya dapat tugas mengawasi lahan sawit yang disita negara karena melanggar undang-undang, menggunakan hutan tanpa bayar pajak, tanpa kontribusi bagi kesejahteraan rakyat. Tapi di sana, puji Tuhan, saya dapat hikmat. Ternyata berbudidaya sawit prospeknya sangat bagus. Saya sampaikan ini, siapa tahu ada yang tertarik bisa hubungi saya. Kita sama-sama main sawit di sana. Sawit itu umur 4 tahun kita panen tiap bulan sampai umur 25 tahun. Kalau kita tanam langsat, tanam durian, satu kali 1 tahun. Ini tiap bulan. Yang kedua, tanah di Kalimantan Tengah sangat-sangat murah dibanding di Toraja. 5.000 rupiah 1 meter. Jadi kalau ada yang minat, hubungi saya, saya carikan Babinsa di sana, siap carikan yang paling murah. Siapa tahu, kan kalau ada hal positif kita bagi-bagi. Siapa tahu ada yang berminat. Terkait dengan itu, rencana Presiden Prabowo tahun 2028 akan menginap seterusnya di IKN 2028. Kalau saat ini kita mau menekuni bidang pertanian, perikanan, perkebunan, dan sebagainya, itu kita bisa dapat kesejahteraan dengan menjual nanti ke IKN. Dan sesuai prediksi para ekonom, bahwa tahun ini sampai tahun 2030, kondisi ekonomi kita masih cukup berat, perjuangan berat. Tetapi siapa yang bermain mengelola pertanian, perikanan, perkebunan, dan terkait dengan itu, itu tidak akan kena resesi. Contoh orang Manado waktu resesi ekonomi dulu 98. Orang kesulitan, repot nasi, reformasi itu repot nasi. Mereka bisa beli mobil baru karena jual cengkeh. Jadi saya himbau saudara-saudara kita semua, marilah menekuni bidang pertanian. Jangan setengah-setengah serius. Nanamnya 20-30 batang supaya kalau panen bisa dapat satu truk, satu mobil. Kalau nanamnya dua tiga batang, cukup dibagi sama tetangga saja. Itu saja himbauan saya, yang tertarik bisa omong-omong dengan saya. Terima kasih, sekali lagi mohon maaf. Itu yang bisa saya sampaikan. Dan saya akhiri karena Bisa tanya, Pak Jenderal? Ya. Bisa tanya sedikit? Ya. Tadi saya mendengar bahwa ada ajakan untuk bisa berinvestasi di sana. Tadi dikatakan juga bahwa harga tanah 5.000 rupiah. Ya, oke. Per meter. Yang saya mau tanyakan, ini hak, apa, hak milik atau hak usaha apa? Dibeli sama masyarakat dengan surat miliknya apa, dasarnya dia surat keterangan SKT. Kalau kita beli nanti bikin AJB, jadi nanti lama-lama jadi hak milik. Oh, sebelumnya jadi AJB dulu. Terima kasih. Terima kasih. Nah, itu saja. Ada yang tertarik satu dua orang? Karena waktu sudah Jam 3 pas. Tidak terlalu panas, sudah jam 3. Iya, nanti hujan. Saya akhiri saja. Sekali lagi, mohon maaf yang sebesar-besarnya apa yang saya sampaikan, supaya kita sama-sama mengerti, kita sama-sama saling menghargai, menghormati apa yang kita yakini masing-masing. Karena kita akan masing-masing juga akan mempertanggungjawabkannya di hadapan Tuhan Yang Maha Kuasa. Terima kasih, Tuhan memberkati. Ya, sudah bisa berangkat. Sudah makan. Onoran sara' sitarru'na, iamotu pa'paupu'. Lan tu iannate kiben attu tu kasiturusan pa'uai mata tongana sorongo PWGT Jemaat Tapparan, Majelis Jemaat YKB Tapparan. Na kidenpi senga'na to, ko mangkapi dako' siturusanna majelis. Kipenattu, tabe' lako siulu'ku Pak Lurah Desi Torinding, natarima tu kasiturusan pa'wai mata jomai PWGT Tapparan. Sisola Dedi, inde bokon satu. Marassan ta kambai, taissanni sola nasang kumua den tu nasorong Desi sola Dedi, ma'rupa patuoan, iamotu bai, nasorong lako indo-indo. Jadi iake mamali'ki' la nalli, jong sia pangkungna Papa Farda, Ba Tito. Jadi iamoto tu penyampaian. Iya, kurre sumanga' tu attu dibenkan te kami mewakili mintu' kombonganna Puang Matua lan kombongan Yarden Tapparan, sisola taunna Puang tu mangka napilei ma'kamaya tu disa'bu' majelis gereja, den te pa'wai matangki, kumua turu'kan lan te a'gan susite, iate napapayan kombongan, o la ditiro jong kapatonganan kumua iamo tanda matanna te. Jadi, dikanassai kumua iatu naanga' Puang Matua, iatu kapatongananta la payan lan penggauran. Jadi inilah yang jemaat Tuhan nyatakan lewat perbuatan untuk keluarga yang berduka, lako sangayona Pak Sandi Torinding, ditarimami. Ya, kurre sumanga' lako Puang Matua, inang masonggang kaparulungan. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kurre sumanga' lako rekan-rekan majelis gereja. Tu mintu' perhatianmi lako kami sola nasang, lako mintu' orang palang. Indo'ki, bagi bangmo lako inang dipasakkai. Misan sia tandai te sare indo'ki, kuana pa. Kamaya duka lan gereja lan kayu suara. Oto mintu'-mintu'na tu apa tu kaleta sola nasang, apa nasang Puang Matua, la'biraka penanta. Iamoto kutarimamo tu tona perhatianmi na atas nama indo'ki, te siapa nagini. Pala kuinang, nani la melayo, lau pambai Puang Yesu ma'penduanna. Ko anggap kumua iampa benni lewat limang kanangku lako paduan suara sola diakonia. Belanna kitiro sia kitandai, iatu dona diakonia sangat bersentuh langsung dengan pelayanan di gereja. Gereja apapun yang melakukan diakonia saya kira penting untuk menjadi perhatian kita di setiap kehidupan. Apapun yang kita miliki, kalau bisa bermanfaat untuk gereja dan masyarakat, mari kita sama-sama memberi perhatian. Sama yang toh, kurre sumanga'. Ditarima ni pule untuk pelayanan selanjutnya. Iya, kurre sumanga' lako keluarga. Iate jona pemala'mi, tontong dipanganduan. Na kakinanna Puang Matua umpamatoto'ki lan mangkarang te pa'kamayanna. Kurre sumanga'. Segenap anggota PWGT. menyampaikan turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kekasih kita, Ibu Berta Lebang. Dalam hal ini, den tu tanda poe matangki la kiparampo lako keluarga, tu la natarima adingku Desi. Semoga apa yang kami sudah sampaikan ini la miterima, jangan dilihat dari jumlahnya, tapi ini tanda kebersamaan kami, ibu-ibu PWGT Jemaat Yarden Tapparan. Disilakan. Terima kasih, keluarga. Kembalikan ke kas jemaat PWGT. Na Puang tontong rondongkomi sola nasang lan mintu' allo katuoammi. Kurre sumanga'. Ia tang buda la kupokada, belanna mangura padadingku, mapia pasang tampaku. Intinya kikua, io mai kami PPGT sisola PKBGT, kikua turutkan berduka cita atas kepulangan Ibu terkasih, Ibu Berta Lebang. Na ianna io mai kami PPGT sisola PKBGT, tanda pa'oi matangki la naterima Dedi sisola Pak Sandi. Kisorong lako tondok tu acara sitarru'na. Lako kita tandang pulona bo pamaeng toi mai. Maeng toi mai, tette' tallu mo. Lendu' mo pole tette' tallu. Anta male ma'kaboro' dako', pela'-pela'i. Susi mani tonna ma'pasonglo', sidi' male rukuma. Pela' bangngi. Kami sisurrung-surrung, bitti' lalassa.